Welcome back to another season of Josiah Darkest Secret. Directed by Ethic Boss. Starring Sister Petra's Josiah, Ethic Boss's Jeremiah. Come here, sir. Come here, sir. Johnny. We tie him up. We go in and hang him. We go in there, sir. Yuh know seh mi just did a call, babes. Yuh when deh go call mi? Yes, mi just did a call yuh. And mi deh a clinic from when deh wait pon yuh fi carry one Supligen come gi di pickney and yuh nuh come. Babes, yuh know mi cyaan come down deh so because mi nuh want nobody see mi. Mi nuh like how yuh come. Suppose dem see mi and go tell yuh man. Listen, mi nuh inna no argument. So wah dem a seh? Dem seh everything alright. Hug mi up and rub down yuh pickney and no, mi vex wid yuh, yuh know. Don't worry yuhself, man. Everything so alright. Yuh soon come live wid mi, yuh know. Ask mi know dem, a nuh down weh yuh deh dem live. Mi nuh know dem. Come here, see? Nuh pay dem no man. Listen mi, nuh pay dem no man. A so dem stay down yah. Mi nuh like dem village people yah, yuh know. Yuh couldn't tell mi seh a so dem tan that mi nuh walk yah so. Yes, mi nuh know, yuh know. It a get serious now, yuh know. Wah deh get serious? We cyaan meet up like this, yuh know. Oh, yuh mean seh We cyaan go meet up like this. And now yuh come look mi so now that mi deh breathe, yuh deh come talk bout we cyaan meet up. We cyaan meet up like this, babes. Mi nuh like how yuh talk like dem big coward, yuh know. Want Josiah, she buckly see, man. Look pon di piece a man weh she siddung up deh so wid. Mi seh mi ignorant fi her. Mi ignorant fi her. But yuh seh di man up a her yard. Him work hard, yuh know. Come see him go early a morning time and come in. A mi a tell, girl. She want kill di man. Look pon di man who she deh wid. I want him. I show dem mi want fight. I want fight dem. Jesus Christ. Especially when mi a walk past and mi see she a talk bout, come rub mi belly feet. Yuh know dem sick mi stomach. Jackie, she want give di man up her yard. I left di poor likkle man. Come down di shop with some weed and go. Come here. Babes. What? Nuh follow yuh go up di road, 'cause yuh know night a come. Night a come, babes, that we cyaan mek nobody see we, yuh know. Mi nuh even feel like mi want bother go home. Come, man. 8 o'clock the next morning. Josiah! Josiah! A who dat deh call mi so early? Wah yuh mean, yuh baby father? Wah yuh mean? Yo, yuh better stop deh sitting deh, man. Man, nuh mek people hear yuh, yuh know. I nuh drop wid mi baby, yuh know. Man, nuh drop. Tek yuh hand off a mi and move from yah so. So yuh a behave so this morning? Hey, stop deh sitting deh, yuh know. How yuh mean seh how mi deh behave so? A yuh cause big problem pon mi. Wah yuh mean? Eh? Mi just see a ugly man a go down di road, yuh know. Oh, so yuh turn peeping Tom now? Yo, don't call him no ugly man, yuh know. Don't call him no ugly man. A diss yuh come deh diss mi man now. So why yuh a behave so now? Mi nuh want chat to yuh, mi happy fi see wah. Mi tired a yuh. Every morning yuh go river, mi come meet yuh and carry Mi nuh want yuh meet mi no more and carry nothing fi mi man. 'Cause yuh a cause big problem inna mi yard. What kinda problem mi a cause inna your yard now, babes? Mi nuh inna no talking wid yuh. Don't touch mi man. Mi nuh want yuh touch mi. Gi mi bath, mek mi carry bath fi yuh. Yuh hear mi seh mi nuh really want yuh carry no bath fi mi again, yuh know. Why? A just true mi want talk to yuh, yuh know. Mek yuh see mi deh go down deh wid yuh, yuh know. Yuh hear wah mi seh? Yuh a bruk mi vibes, yuh know. Yuh lucky. So wah bout fi mi vibes weh already bruk? Yuh understand mi? Yuh like fi know wah deh gwaan. Gwaan and come outta mi yard. Yuh come and come inna mi man yard, deh come call Josiah, Josiah fi mek people hear. A mi and yuh soon live, so nuh worry yuhself bout come outta yuh yard. Ugly face now. Yuh and who soon live? Yuh a carry mi baby, mi seh come on. Shut up and come outta di man. A wah to di old madman yah, man? A big problem last night between mi and mi man, yuh know. Wah yuh a seh? When we reach down so, we chat. Mi nuh really come down yah fi wash still, yuh know, bossy. So wah yuh come down yah fah? So wah yuh a go do wid di clothes dem? Mi only carry di clothes dem fi mek mi man think seh mi deh go wash. A come mi really come because mi waan see yuh. So wah happen? Mi and mi man inna problem. find out bout yuh, like, mi nuh know if a di woman dem tell him, yuh know. And a bare problem last night, yuh know. And mi haffi tell him seh yuh a mi bredda. But mi nuh think him buy, yuh know. Oh, so why yuh never call mi and tell mi last night? Wah mi deh go call yuh fah? Wah yuh deh go do? Wah yuh mean by mi deh come up a di yard, wah yuh mean? Come do wah? A yuh yard? Bossy, mek mi tell yuh something. Mi nuh inna deh, mi nuh think mi and yuh deh go work out, yuh know. But yuh nuh easy. Wah yuh mean by mi? Mi and yuh is forever. Yuh carry mi baby, wah yuh mean? Mi and yuh is forever. Carry off a mi. Carry which baby? Look yah, mi deh go gi mi man di pickney because him nah work out and mi nah go gwaan like everything alright. So how yuh a go gi a next man my youth? Yuh nuh know seh mi and di man live. Yuh nuh know. Wah yuh mean by mi nuh know? Mi know, but now baby come along, so yuh expect seh mi a go leave yuh now fi get, a nuh yuh a go leave. Y'all a mek mi all a stammer down yah so, yuh know. A nuh yuh a go leave. Nuh mek mi and yuh inna no problem down yah, yuh know. Quiet by mi. A nuh yuh deh go leave mi, is mi lef in yuh. Yuh think mi a idiot? Yuh think seh fire down deh a mus mus tail and mi think a cool breeze? Mi know seh a fire down bun mi. Listen, yuh know, if mi can, it cyaan work. Mi nuh want yuh, Bossy, because listen mi, yuh cyaan defend mi and yuh pickney. So why yuh nuh come a my yard, come live and lef di old man? Mi did ask yuh yesterday and wah yuh seh to mi seh, yuh deh go put dat in arrangement. Yuh did tell mi fi lef him. Well, lef him now. Mi nuh think mi cyaan play ungrateful to him. So wah yuh a seh? So wah yuh a seh? Dat mean seh yuh ungrateful den, yuh know. Weh mi ungrateful to yuh? If mi a mek preparation fi my youth and yuh cyaan lef di man fi come live wid mi. Oh, yuh bright so? Wah yuh mean by yuh deh mek preparation fi mi and yuh? Mi nuh tell yuh come a mi yard come live wid mi. Yuh lick yuh head. Listen to mi. Come a mi yard come live wid mi. Mi nah come because mi nuh badda want yuh. Because listen to mi, yuh come see mi and mi man. And yuh cause all a dis. A wah yuh deh go do? Listen mi, yuh know seh yuh a get mi upset down yah so. Wah yuh mean by yuh nuh badda want mi and yuh a carry my youth? Eh? Wah yuh mean by? Mi dis tired a yuh. As simple as dat, mi tired a yuh. Because guess mi wah, number one, yuh a young bwoy, mi shouldn't deh yah at di first place. Mi nuh want yuh, as simple as dat. And look yah now, yuh can forget bout dis a pickney yah. Mi live wid mi man, mi wi gi him it. Hear wah a go gwaan den. Yuh see, since a so yuh a go behave, yuh understand? Since a so yuh a go behave, mi a go mek yuh man know wah a gwaan, yuh know. Mek mi man know wah? Mi a go mek yuh man know wah a gwaan, yuh know. After yuh nuh behave fi yuh so, listen mi. Listen mi. Nuh play wid mi, yuh know, 'cause yuh know Josiah, yuh know. Hear wah mi a seh. Yuh know Josiah, yuh want my youth, and a next man nah go mind my youth. Yuh understand? So even if yuh man haffi go find out and war haffi go gwaan, haffi go gwaan, because mi a go mash up yuh relationship. Yes, galang, 'cause yuh see seh yuh a madman. Yuh nuh see seh yuh a madman. Mi nuh know why mi come down yah wid yuh still fah, yuh know. It look like a seh mi deh knock all mi damn head. Bwoy, go to mi man and yuh wi see something, since as yuh bad. Eh? A who want yuh? A who, by di way, yuh know wah di time mi deh deh argue wid yuh, yuh know. Mek mi come go mi, what a facey bwoy. But him done go to mi man. Sure. Remember seh it nuh done, yuh know. Try remember seh it nuh done, yuh know. Babes, yuh know seh up a yuh yard mi just did a come though. Up a who fah yard? Up a yuh yard, wah yuh mean? Wah yuh come up a mi yard fah? Yo, last night mi deh a yard and mi a consider, yuh know. Wah yuh deh consider? Seh, yo, mi cyaan gi a next man my youth, yuh know. Mi want my youth, yuh know, babes. Which pickney? A fi him? Wah yuh mean if a fi mi pickney? A one time wi do it. Listen to mi. Mek mi tell yuh something. Yuh better fix up yuh statement, yuh know, bwoy. Don't play wid mi, yuh know. So wah mi a seh, yuh a go gi a next man my youth, a dat yuh a try fi tell mi? A dat mi deh try tell yuh. Well, it nah go work. Listen to mi. If yuh gwaan from down a di river, mi tell yuh seh it nah go work, yuh know. Listen to mi. Yo, mi a tell yuh, it nah go work, yuh know. Yuh see if yuh gwaan provoke mi, bwoy. Yuh see wah mi do wid yuh, yuh know. Mi wi go down a di station go tell lie pon yuh seh everywhere mi turn, yuh deh bother mi, yuh know. A same so mi go down a di river and yuh come down deh deh fatigue mi, yuh know, bwoy. Mi wi tek out statement pon yuh, yuh know. Don't mek mi haffi go down deh go tell lie pon yuh, 'cause yuh nah go like it. Yuh hear wah mi haffi seh to yuh? Mi nuh business how yuh want fi rail up, yuh know. Mi nuh business wah yuh want fi do. Hey, if yuh notice seh mi a listen to mi. Mi wi tek time wid mi baby, yuh know. All di kill mi a kill yuh, talk bout baby. Time wid mi baby. Listen to mi. Yuh see, a di last time mi deh warn yuh, shut yuh mouth and don't talk to mi bout dat pickney. Yuh hear mi seh? A mi man weh mi live wid, pickney. A my pickney. Move from yah so. Yuh nuh know seh mi live wid mi man. So wah yuh come inna it fah? Eh? A yuh come look mi. Who look yuh? A who? Could it ugly? Yuh see yuh. Mi seh if a nen wah? Yuh see if a nen deh breed bwoy. Yo. Move from yah so. Stop huckle up mi baby, no man. Stop huckle up which pickney? Listen to mi, yuh better fix up yuh mouth and put on, move, and put on padlock pon it, yuh know, bwoy, and stop fatigue mi, yuh know. Don't play wid mi, yuh hear wah mi seh? And mek it be di first and di last yuh reproach mi, yuh hear mi? Hear mi a seh, a true mi nuh want yuh huckle up yuhself. Huckle up which yuh Mi nuh want yuh huckle up di baby, yuh know. Huckle up which baby? A fi yuh it? A fi yuh it? Yuh nuh know seh mi live wid mi man. Come outta mi and mi man life and nuh come back come seh to mi, nuh come seh nothing more to mi bout mi pickney. Yuh hear mi seh? Move on, go. Cho. Listen mi, mi nuh care wah yuh want fi seh, yuh know. Mi a go tell di man, yuh know. Mi a go tell di man seh a my youth, yuh know. Tell which man? Mi hear yuh deh talk. Mi a go tell him. Shut up yuh. Why yuh nuh shut up yuh mouth? Yuh think mi nuh hear yuh down a di river deh come talk bout? Mi tell yuh seh yuh can come live wid mi and look how yuh behave. Hmm? Leave di old man, den yuh see a old man dat. Mi love mi old man, mi love him. And yuh nah broke wi up, yuh hear wah mi seh? Yuh hear wah mi seh? Well, right now, yuh know, come outta mi way and move from yah so. Listen mi, nah go so, yuh know, because di next man nah mind my youth, yuh know. Yuh gwaan see. Yuh just true yuh pregnant, mi nuh tek things further, yuh know. Tek things further wah? Yuh know seh yuh fraid a mi. Yuh know seh yuh fraid a mi, yuh know. Yuh think yuh nuh know. Baby, no? Move from yah so and nuh touch mi. Yuh know seh yuh fraid a mi, so nuh come. Hey, yuh see, yuh know seh a mi is to be blamed. 'Cause mi nuh know wah mi deh do wid young bwoy, yuh know. Yuh nuh see seh mi and mi man live good up a mi yard. Listen to mi, go a yuh yard and nuh come back to mi again, yuh know. Mi a one police friend and a go and mek him fix yuh business fi yuh. Hear wah mi a seh, it nuh done, yuh know. Mi glad yuh know. Even if mi fi see him pon di road and tell him wah a gwaan, yuh know. Because yuh haffi live wid mi, yuh know, one way or di other, yuh know. Yuh haffi live wid mi, yuh know. And my baby, yuh know, one way or di other, yuh know. Okay, bad man. So mi nuh care how yuh rail up a true, mi nuh want yuh huckle up yuhself wid mi baby. A crop wah? Yuh hear mi a seh? A true yuh fraid a mi. Mek yuh deh galang so. Who yuh to? Everything alright. Yuh ugly like a wah? Mi nuh know wah mi did see pon dis a bwoy. Cho. Yuh know wah? Mi not even deh bother go weh mi deh go. Ugly bwoy, quiet. Allow mi and mi pickney. 'Cause yuh gwaan like a yuh nuh know seh mi live wid mi man. Jesus Christ! A wah dis pon mi man? Mi seh dis a bwoy come in like a seh him a mad somebody. Imagine! Mi live wid mi man, mi and mi man deh from school days. Di amount a sitten mi man go through fi mi. Yuh understand mi? Police lock him up and do him all kinda sitten. And now mi and mi man live. Eh? And mi gi dis a likkle bwoy one likkle piece. And yuh see like dis a bwoy waan come mash up mi and mi man life. It look like a seh him head deh spin pon him. Him better keep dat to himself, yuh know. Lord God, but dis a look like him really deh get stiff pon mi. A wonder wah mi done do. Mi always have di answer, yuh know, but dis a one yah. Lord God, if him really tek it to a level weh him tell mi man, how mi deh go manage? Mi cyaan lef da man deh still, yuh know, 'cause wi go through too much, man. Jesus Christ! A wah dis pon mi man? 'Cause Almighty! Well, da girl yuh really a deal wid. A wah Josiah really a deal wid. She think seh she a go gi a next man my youth. She mad. Mi a go see da man deh and mi a go mek him know today wah tek place. Yuh understand? Because she and my youth haffi live wid wi. She coulda deal. A just true mi nuh even want she lose all my youth, mek mi nuh tek things differently all dis morning, yuh know. Yo, da girl yuh nuh even know a wah she a deal wid, yuh know. She nuh even know a who mi, yuh know. Anyway mi see da man deh today, anytime him pass a go a work, mi a go mek him know wah a gwaan. I don't give him any name as yet, because she just did the ultrasound the other day, and the doctor tell her that it's gonna be a boy baby. Yes, man, I'm very excited. Remember, it's my first child, you know. Yes, mommy. Well, I was planning to name him Errol, you know, off my father. I think that's a very good name, but I would have to discuss it with Josiah to see if she is okay with it, because I don't really like to do anything behind her back, you know. Yes, man. Yes, man, mi a really love her. She's a very nice girl. I put all my trust in her. I never know that I could find such a lovely wife. No, we don't marry, but we have a son coming on the way, so it's best if we get married. No, she's not here. She just gone on the road to buy some grocery. No, she never want mi to go on the road. And I tell her that I don't like her walking up and down in the sun like that with our son, yuh know, but yuh done know how woman stay already, mommy. I just give her her space to do what she want to do. Yeah. Yeah, man, we will come one day, come and look for you. No, man. We are not a stranger, mommy. It's just because we're just going through a little thing right now, but we will give you a visit soon. Well, I'm here having some tea, yuh know. Yeah. Okay, I'll talk to you later. When she come, I'll make she give you a call, okay? Alright, have a nice day, mommy. Bwoy, mommy nuh easy, yuh know. Ah, bwoy. Josiah, yuh back? Yes. So weh di grocery deh? Mi been deh go down di road and mi turn back and di pickney deh kick mi, so mi turn back and di sun too hot. I see it more softer fi yuh, baby. Take your time, take your time, take your time, take your time. Thank you. Yuh want mi to run and go and buy di grocery dem? No, nuh go down di road. Mi nuh want yuh go down deh. Di sun too hot. So, nuh bother go down deh fi wah? Mi hot, man, and mi feel miserable. Mi feel torment. Oh, God. And that's why mi love yuh so, yuh know. Look how yuh so loving and nice to mi. Mi hot, man. But mi tell yuh seh don't go down di road because di sun hot. Mi deh here, mi coulda easy well go down deh, yuh know. Yes, but mi feel like mi waan walk out, but di pickney wouldn't allow mi one bit. Mi understand. Bwoy, mi deh tell yuh, bredda. Mi waan mi and yuh deh stand inna di house and wi lie down and sleep. Yuh understand mi? Right. Mi nuh want. Thank you. Thank you so much. Mi nuh really want yuh act up yuhself, yuh know, babes. Mi nah too act up miself, but yuh know mi cyaan deh siddung one place. Yuh understand mi? And yuh always a work and him alright, man, him alright. Him deh grow fast, eh? Bwoy, mi see it. Him cyaan wait fi come out inna bare kick him deh kick mi. Babes, mi nuh want yuh act up yuhself, yuh know. Nuh worry yuhself, man. Hard, man. Mi deh here, babes, and mi nah do nothing. Mi nuh go a work today. Mi coulda easy well run go buy di grocery. Den now that's why yuh shoulda deh rest yuh body. But mi cyaan have yuh a walk up and down inna di sun heat, babes. Nuh worry yuhself bout mi, man. Mi know seh give mi money, mek mi go a shop. Mi seh mi nuh want yuh go pon di road. Mi want yuh relax yuhself. And if yuh nuh want stress mi out, yuh must listen to mi. Yuh understand mi? Alright, babes. So wah yuh went deh yah deh do? Mi alright. Yuh know seh mi deh here a talk to mommy though. Wah fi yuh mother deh galang wid? Bwoy, she so excited. Mi tell her Mi deh tell yuh. Mi tell her seh yuh do di ultrasound and Yes, yuh tell him seh a one bwoy pickney. Yeah, man, mi tell her is a boy, but God, yuh nuh tell him how him big? Yes, but weh mi a seh, babes. Eh. Mi did deh here a consider seh mi did waan name di baby Errol, after mi father. Errol? Yeah. No, no, mi nuh like dat name, it sound old. No, sir. So why yuh nuh give him name Jeremiah instead a Errol? Errol sound too old. Jeremiah? Jeremiah sound like a young somebody. Yeah, but Jeremiah, mi nuh like dat name deh, babes. Wah mek yuh nuh like? One likkle thiefing bwoy down di road name Jeremiah, yuh know. Yuh cyaan deh discriminate people pickney so, yuh know. Yeah, but everybody know seh him a thief. Jesus Christ. Mi nuh waan hackle up miself. Mi nuh waan hackle up miself, yuh know. Take yuh time, man. Well, stop talk bout di people dem pickney a thief. Him thief nothing fi yuh? No, but everybody inna di village know seh him a thief, babes. And fi go name son Jeremiah, I don't think that's a good idea, yuh know. But if yuh want to name him Jeremiah, well, go ahead. Anything yuh decide on it, I'm okay with it. Mi just want yuh happy. Right? Yuh remember school days, babes, when mi usually deh inna di bush and wi have fun and wi laugh and wi chat? Yuh know? Mi never know seh dat day yuh woulda really come, yuh know. Mi all a go a prison fi yuh. Lord God, yuh remember mi tell yuh di police beat mi up? Lord God, how dem a wicked so? And den she seh wi still deh. Yuh go a prison and come back and mi still deh a wait pon yuh. Yes. And yuh remember when wi deh chat, yuh tell mi seh yuh want how much? Four pickney. Yeah. And how much mi seh mi want? Five. Five. And dis a wi first pickney. Yeah. Yuh remember when seh, when mi usually a kiss yuh pon yuh jaw, yuh usually a seh yuh nuh like when mi kiss yuh. Mi nuh want yuh kiss mi so, mi want yuh kiss mi properly. Yuh remember dem time deh? Yes, babe, dem days deh did nice, yuh know. Lord God, and mi did love dem days deh. Yuh want some? No, mi nuh, mi nuh. Taste it, sweetie. No, babe, mi nuh feel fi no sweetie. Yuh nuh feel fi it? Mi seh taste it, babes, I don't feel fi no sweetie. What I'm saying, right? Mi never know seh yuh woulda really wait pon mi, yuh know. Mi never know yuh woulda wait pon mi, babe. Of course. Den mi did tell yuh. Mi tell yuh seh if yuh fi go a jail, mi wi wait pon yuh. Yeah, mi tell yuh seh mi wi tell lie fi yuh, but when mi weh deh tell di lie, never work fah. Mi nuh know, di police look like seh dem weh well set, yuh know. Dem know yuh mother, man. Oh, a dat dem tell yuh? Yeah, dem know yuh mother. Well, tell dem seh wi a big old somebody now, dem fi stop wi from deh. No, but, and di two a wi deh a pickney now, tell dem fi tek it pickney. No, but what I'm saying, yuh know, I like how yuh mother come around now and finally get to like mi. Yuh see how she deal wid mi good nowadays? She see seh yuh a good somebody. Yes, but I understand her from school days, yuh know. Mi understand her. That's how mother always behave. Yuh understand? Well, whether mommy weh come round or not, di point is a love mi weh love yuh. And mi still love yuh. Yuh see how long wi love deh go? Yes. It's going strong same way. And nothing can mash yuh up, yuh know, babe. Nothing can mash up mi and yuh. Yuh think seh no bwoy or gyal can come between mi and yuh? No, babes, no. Yuh must a mad. But yuh whole heap. A wah whole posse a sinting people do wi? Lord, but mi not even know seh yuh woulda mek it out inna prison, cause true yuh so soft. But yuh did it. I have a hard time in deh. Yuh are di one. Yuh have a hard time. Yes, but. Bwoy, wi weh meant to. Mi hot, man. Lord God, how di sun so hot today? Bwoy. Babes, mi have something mi waan tell yuh, but mi nuh feel like mi fi bring it up because. And when yuh deh keep secret, dat a wi nuh keep secret from one another. Tell mi wah yuh deh tell mi. Babes, mi nuh really waan ackle yuh up wid di baby. A how di ackling come in? A wah happen? Last night mi a come up, right? A di same argument. Remember? Which argument? When time wi did inna a likkle fuss one night, yeah? When mi a tell yuh seh mi hear likkle rumour pon di road. Seh, Rumour? Seh, yeah, seh yuh have a next. Dat deh chupidness deh? Yeah, but and dat yuh done come back wid now? No, but mi a seh, babes. A lie dem deh tell pon wi. A lie. Mi coulda mix miself wid da old cruff deh. Yuh nuh see seh di bwoy a old cruff, a nuh yuh did seh di bwoy a thief. Yeah, but babe, so how mi just see yuh seh yuh a go name di baby Jeremiah and mi hear yuh name a call up wid him. That's why. A just rumour still, babe. Mi glad yuh know mi could never mix miself wid dog disaster deh. Yuh nuh see dat? All him do a walk up and down like a dem pepper him pon di inna di village street. Yuh nuh see dat? Listen mi, stop worry yuhself. Mi a consider, right? Wah yuh deh Why people really waan fi mash yuh up from dem days deh till now? And for a long time, from school, a that's why mi nuh believe inna babes. Dat mi glad yuh nuh believe. Yuh a whole heap a days, yuh know. Mi seh, di union see seh when wi did deh a school, di amount a people tell whole heap a lie pon wi. Oh, God. And dem do wi all kinda sinting. When wi work, dem tell lie pon wi and mek yuh lose yuh work. And all a dem sinting deh, wi still deh. So wah yuh deh worry yuhself fah? Yuh couldn't compare mi wid dat deh cruff deh. Aye, mi a seh too. Yuh think mi, it hurt mi, yuh know. Nuh get mi upset, man. Call up yuh name, yuh know. Wid dat deh deh? Yes, babes, it hurt mi, man. Mi nuh waan dem stop a call up yuh name. Mi coulda stoop so low to dat. Waan dem stop a call up yuh name. Oh, yuh never stop it. Baby, just listen mi, man. Just focus on me and your baby, and that is all I want. Yuh hear mi? Yes, honey. A true dem nuh want yuh love mi up, but dem cyaan stop dat. Dem cyaan stop dat, babes. And that's why mi nuh really pay di argument no mind, yuh know. Mi glad. Because mi nuh want yuh pay no mind and come stress out mi and yuh pickney. And a dat mi nuh want, babes. Then watch how dem kick yuh, nuh. Don't worry yuhself, man. Everything. Cyaan wait fi have him, babes. Alright, tell yuh what. Since as yuh insist fi name him Errol like yuh father, I think it's a good idea. All we do, we put di Jeremiah at di back. In di middle. Wah yuh think? Well, at least di two a wi get weh wi want. And then mi nuh always give yuh what yuh want. Yes, baby. Yuh want yuh boy baby first, and I give yuh di boy first. Oh God, mi love yuh, yuh see. Yuh a sweat. And dem sweat like a hog. Lord God. It look like a seh out inna di sun mi deh like a di boy hog dem. Dem sweat, dem sweat, dem sweat. And a so mi deh sweat. Babes, like how yuh just come back. Yuh want? Mi go mek breakfast, yeah? Okay, mi man. So what yuh want mi to do? Lay down in di bed and cock up mi foot? Yuh can just go and relax, man. Nuh bother, just go and relax right here. Mi a go mek some breakfast. Go ahead, my man. Yuh understand? Yes. Mi soon come back. I love yuh. Mi love yuh. Love yuh, yuh hear, babe? Love yuh more. Boy. Him love yuh and him love yuh more. Watch it! Cool yuh face nuh, man. Breakfast and come back. Galang, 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 mi man. Lord God Almighty, a wah dis a pon mi again? Jesus Christ! No, sir! Hey, dis a deh get real serious, yuh know. A wah mi deh go do? Lord God, mi not even want to stress miself bout dis, yuh know, cause mi nuh want pickney before time. Oh God, yuh know seh a wicked dis and a sin, yuh know, man. Fi know seh mi and di man deh come from far, yuh know. And mi really do dis to him, a what kinda mistake dis a, man? God Almighty, man, no, sir. Father God, I thank you this morning for today. Lord, yuh know seh mi come before your presence, God. It's no good that I have done, yuh know, but bwoy, Lord, I have mi son and bwoy, a bare trouble and problem mi son a give mi. Every day is something different people have fi seh bout him. Father God, yuh see seh mi nuh have no other friend fi talk to bout him, yuh know, but yuh, yuh know. Yuh know seh mi haffi seek a friend before mi need a friend. So mi a beg yuh, God, please change mi son Jeremiah. Him cyaan deh gwaan so. God, him thief and dem seh him a do one whole heap a different sitten, yuh know. My God, and him deh put mi to shame. Please change him, God. I beg yuh, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Mi nuh know what is wrong wid dat bwoy. I send him go school and all a dem something deh, and him just follow bad company, but mi cyaan even blame di bad company. Is him choose which way him waan go. I'm not going to blame anybody for him. Why dis young bwoy, di one likkle bwoy mi have, haffi a do mi so, man? My God, a wah him waan do, mad mi? God, just help mi, please help mi. I beg mi deh beg yuh, help mi wid di bwoy. Lord God, help mi, Jesus. Mama, round yah so yuh deh. Jeremiah, where yuh coming from? Mi a come from off a di road, yuh know. What yuh doing on the road so early? What yuh doing on the road so early? What now, Jeremiah? What now? What now? What yuh do now? Mi nuh do nothing, yuh know. Mi have a problem, yuh know. Yuh sure yuh don't do anything? Mama, mi nuh do nothing. So what kinda problem yuh have now? Tell mi. Cause yuh ever have problem. Yuh ever have problem. Talk to mi. I'm listening. Yuh know Josiah? Yes, I know Josiah. The young lady up the road that live with her man for how many years? What is the problem now? Old man dat she deh wid. What kinda man live wid what kinda man? What yuh mean by is old man she deh wid? What yuh mean? But Man, di baby weh she a carry a my one, yuh know. Lord have mercy, what yuh mean by the baby she carrying is yours? Could never! Could, how yuh reach deh so? How yuh I mean, bout mi reach deh so, man, mi love her, yuh know. Love what? How can yuh love another man woman? She live with her man. I know that from I see yuh, is something yuh do wrong. From I see yuh, I know dat yuh do something wrong. My God Almighty. Young man, yuh don't see di time dat wi living in? Why yuh go put yuhself inna di woman relationship? Yuh don't see dat she live wid her man? Man, mi nuh put miself inna no relationship. And she come Memba seh mi deh wid her, yuh know. Mi deh wid her long time, yuh know. Memba seh her man did deh a prison, yuh know. Wah yuh mean by mi put miself inna relationship? Yuh not even ashamed of yuhself. Well, di man is here, and she pregnant fi her husband. Fi mi, it's my baby. What, which husband baby? So what yuh going to do about it? I don't support yuh. I don't support yuh. Mi a go mek him man know seh a my youth. How yuh, yuh crazy? Who a my youth? Yuh cannot do that. Yuh cannot go and mash up di people dem relationship. Suppose him kill her. And when him kill her, oh, yuh mean seh him cyaan kill her? Mi put miself inna trouble, yuh know, kill wah? Put yuhself in trouble. Wid who fi youth? Yuh always in trouble. Oh, yuh mean wid who fi youth? So when him kill her, di pickney nuh dead too? Listen to mi. That's why mi like reason wid my father more than yuh. Well, go and reason wid yuh father because yuh father keep up wid too much slackness. I will not support it. Yuh understand mi? Yuh know, I was here talking to di Lord about yuh. I just know dat yuh carrying trouble come and put in my bosom. But listen to mi. Take it out. I have nothing to do with it. Imagine, mommy, yuh hear what I said? First grandchild and yuh a behave so. Listen to mi. I love my grandchild, but di way yuh go about it is wrong. Yuh should have never gone there. And I don't support it. Yuh understand mi? Anything yuh and yuh father want to get unuself involved in, go ahead, but don't mix mi up. And I hope unu tell people dat. Yuh should have known dat yuh shouldn't go there before yuh go there and breed di people dem pickney. Mommy, her man did deh a prison, and mi and her. Don't listen to mi. Why yuh raising yuh voice at mi? Why yuh raising yuh voice at mi? I'm asking yuh a question. But mi a tell yuh seh man did deh a prison, she never have no man live wid. Listen. And now baby come along, yuh a come tell mi seh mi fi leave. What, so wah yuh a seh? She must gi a next man my youth then. Yes. Well, listen to mi. Yes, what? Yes. So yuh da gi a next man mi then? Yuh sure yuh is fi yuh father yuh come here arguing wid mi? Yuh see yuh ugly? Yo, mi nuh even like deal wid yuh, yuh know. I don't want yuh to deal wid mi. But don't think dat I support yuh dirtiness. Yuh hear what I said? So go to yuh father, shift, and go to yuh father and tell him anything yuh want to do, yuh get mi out of it. Look at yuh. Look at yuh. Yuh think I am going to support yuh wid yuh dirtiness? Huh? Yuh gone in di man relationship and get di man woman pregnant. Yuh know how long they are together? I grew up in di village and I know dat they were together from they were little kids. And now they are big people. Yuh come talk about is yuh breed her. Yuh get mi out of yuh dirtiness. Oh, yuh nuh seh yuh dead, Daddy? Wah happen to yuh now, Jeremiah? Why yuh face look so? Daddy, yuh know seh mi have some problem though. And mi a talk to Mommy out deh so a while ago, yuh understand? And she a flip up and a gwaan some way. Yuh know seh mi nuh even like how her style though. Yuh done know seh a so yuh mother stay, yuh cyaan hold no conversation wid yuh mother. Yuh done know dat already. So wah really happen? Daddy, yuh know seh baby weh Josiah go have a my own though. A wah yuh really a seh? Josiah? A your baby? Jesus Christ. So dat mean seh mi is a grandfather now? Yes, Daddy, yuh a go turn a grandfather now and Mommy a go turn a grandmother. Mi feel seh a dat's why Mommy nuh waan mi accept di youth, yuh know. Because she know seh she a go up inna age now and she nuh waan fi seh she a granny now. Dat's why she a behave so, yuh know, Daddy. Yuh done know seh a so yuh mother stay. Yuh cyaan hold no conversation wid yuh mother. Yuh done know dat already. Di reason why mi come to yuh still, yuh know, Daddy, yuh know seh Josiah waan gi her man my youth, and mi a tell her seh, yo, dat cyaan right, yuh know, Daddy. So mi come to yuh fi some advice. How yuh fi mek a next man get your first youth? Dat cyaan right, mi son. A your youth. And she need fi tell her man seh a your youth. Yuh understand? A matter of fact, mi a follow yuh go up deh. Just hold on a minute. No man, Daddy. Mi will deal wid man. Yuh nuh haffi get involved. Yuh understand? Even if police waan get involved, mi nuh care, Daddy, because mi used to jail and mi know bout jail life. Yuh understand? She nah go gi a next man my youth, and mi done tell her dat, yuh know, Daddy. Yuh understand wah mi a seh? A matter of fact, mi a go up deh back right now, yuh know. Mi nuh care wah waan happen, yuh know, Daddy. Fool a gyal deh Josiah a tek mi for, yuh know. Mi a go show her wah man can do today, yuh know. Jeremiah! Yo, mi nuh even nuh talking today, yuh know. Come here, boy. Come here. Wah happen? Don't raise yuh voice on mi. Tell mi something. Where yuh going? Tek yuh hand outta mi face. Tek yuh hand outta mi face. Lord have, likkle bwoy. Is mi yuh pushing mi hand outta yuh face? Is yuh have mi or is mi have yuh? Huh? Where yuh going? I see yuh. Yuh Oh, my father tell mi seh must go up deh, go defend wah fi mi, yuh know. Defend wah fi yuh? And my youth, and mi a go defend dat, yuh know. Which youth is yours? Huh? Nuh youth weh Josiah got. Okay, so my father done tell mi a ting already, yuh know. Oh, so I want yuh to go up there, yuh see, and put yuhself in trouble and let di police dem call mi, see if I don't tell dem seh to lock yuh ass up and throw away di key. Yo, my father will bail mi, yuh know. Your father will bail you. I never know that your father is a bad man. I never know. Okay, she, she. Gwaan go put yuhself in trouble. She, she, why yuh think a man a fool? Watch ya. Yuh mind how yuh a talk to mi, yuh know. Lord have mercy. Yuh nuh rate mi, yuh know. Long time yuh nuh rate mi, yuh know. Mi just a seh dat, yuh know. So what? I must put up with foolishness? I should put up with Mi inna talking mood with yuh, yuh know. What bad man? Okay. Mi never know seh yuh father, that is a old man, is bad too. That him send yuh go defend pickney. What a worthless old man. Huh? He should be setting example and him tell yuh go defend baby. I want di man buss yuh ass up there and send yuh back down. Yuh too feisty. All a woman deh, she nuh even know a who she a play with, yuh know. She nuh even know a who she a play with, yuh know, come point finger inna people face, yuh know. Mi know seh she nuh like mi, yuh know. From a long time, mi know seh she nuh like mi. And my father alone stand up with mi, yuh know. A true she nuh even know, yuh know. I can see mi son a turn a man now, yuh know. I like how him standing up to him responsibility. I would do di same ting. Mi wife, yuh imagine we gonna turn grandparents. Yuh understand? Yuh see we son? If I see our son. Yes, yuh see we son Jeremiah? I send him up there to dat girl, yuh know. Yuh understand? You are not even Imagine, mi wife, imagine. Yuh can believe dat Josiah giving a next man our son baby? Dat can never right. I tell our son to go up there and defend it. Oh my God! Like, seriously? Yes, dat girl is very out of order. Look at your ugly face. Huh? What yuh mean, mi wife? You are an old man, right? And your son go in somebody else's life and get the girl pregnant, and you're Mi wife, what yuh talking about? Get in who life? My son deh with di girl. Di man was in prison. My God. Huh? We live in the same district, right? What the And you know the story. So why did he listen to, I'm getting so, listen, I don't wanna lose my temper here. I don't like to talk to you, I am disappointed in you. Disappointed in you? I am so disappointed. That's the right thing. That's the right thing. That is the right thing. That's the right thing. I would do that. Jesus, I can't believe you. Our son have to stand up for his responsibility. Okay, I'm not saying no, but look here. I told our son that whenever time he go up there, if the police lock him up, none of you, you see your face? Police lock him up for what? For him own a child? For him own a child. Okay. Police lock him up for what? Well, you see, I defend him child. All right. I will go up there myself. I didn't know you. We don't need your advice. If my son get in trouble, I will learn him. I don't have to go there. Okay, all right. Huh? So listen, as long as you guys are living here and I'm here, I don't want to hear not even a little breath about that child, okay? Because I can't believe at your age. You're getting me upset, you know. I don't care if you're upset. You're getting me upset. That's normal for us. We never agree on anything. It's wrong. So why you coming here to disturb me this morning? Did I come here and open my mouth? Imagine I'm in here feeling good that I'm gonna be a grandfather. And you coming here to spoil my vibes? Okay. Tell you what. Eh? I will leave you alone. You don't need to leave me. I will leave you. My God, I am so disappointed. I am so disappointed. I can't believe this man. Imagine our son go in the man life, and he's an old man should have tell him seh, "Don't go up there, right, and leave the child alone." And he's gonna tell him to go up there to put himself in trouble. May God have mercy upon them, but as long as I am in this house, they don't mention that word to me. Won't tell me about no damn baby. I'm tired of this. I'm tired of this kind of behavior with both of them. A big old man like that, but they encouraging son to put himself in trouble. Lord God, dis a really deh get sticky pon mi, yuh know. And mi get confused, yuh know, mi don't even know wah fi do. Lord have mercy. God, mi deh beg yuh, please. If yuh help mi come outta dis a yah, yuh know, mi will serve yuh. It's a promise. Yuh hear mi? A beg mi deh beg yuh. Help mi come outta da sticky situation yah. Normally mi help miself. But dis a yah, Lord God, it coming like a thunder and fire pon mi. Lord God. A wah mi man down deh yah do so long wid di breakfast? Mi man! Mi man, I hope yuh nuh carry a whole heap a bikkel come gi mi, yuh know, mi just want likkle fry flour and one big mug a tea. Yuh hear wah mi seh? Yeah, yeah, mi a come. A wah yuh coulda lef mi case and come wid di bikkel now? Mi a come, honey, just be patient, nuh man. Lord have mercy, mi deh talk, man. Jesus Christ, and di time hot, bredda. No, sir. Bredda, God, yuh good to mi and all a dis, yuh know, mi nuh know wah mek mi deh do miself so, yuh know. Bwoy, if mi weh know walk late. Honey, see it here. Ah! A wah yuh weh deh do so long wid di likkle bikkel? Oh, yeah, yuh want mi seh, 'cause every day yuh come yah wid dis big bikkel and mi nuh like it. Mi deh cut down 'cause di pickney, mi nuh want him get too big, yuh know. 'Cause yuh know seh mi cyaan go have him. Yuh know dat. Bwoy, honey. And mi love dis a tea yah. Dis a summer yah hot. Tell mi deh tell yuh. Bwoy, mi a tell yuh, man. Tea taste good though. Yuh eat fi already? Yeah, man, mi eat, yuh know. Yuh nuh want piece in yuh hand? No, sir. Okay. Di flour taste good though. Mi put likkle sugar in it, yuh know. Mi love when yuh mek it, yuh know, and di pickney love it. It mek him kick up and down. Oi. Want yuh. A tired, man. Dis kitchen hot, man. Night kitchen hot. So yuh nuh shoulda open up di whole place, lef di breeze blow in deh. Oh, y'all a sweat. Mi a tell yuh. So when yuh Take time and eat, man. Man, yuh bite it. Like mi very, very hungry. Dat mi tell seh pickney hungry. So wah yuh do fi di rest a di day? Yuh know seh must lay down. Ah, God. Yuh try fi mi throat, like flour. Take time, man, honey. Take time, man. Take all di pickney a put mi a fi nyam hard. Take time. Thank you. Yuh seh mi a get some rest, like how yuh seh mi nuh fi bother go pon. Mi nuh want yuh go pon di road none at all. Yuh understand mi? Just go inna bed, go lay down. A dat yuh fi do. Yuh can go lay down, man. None time. Mi nuh want yuh lay down yet when mi done nyam. It's why wi go lie down, yeah, yeah? Yeah, man. Drink some a di tea, yeah, if yuh throat deh bother yuh. Yuh want some a di tea? Yeah, man, mi drink some. Yuh mek yuh pickney alone drop off everything, 'cause him don't drop before wi drop it. Nuh true? And a yuh work for it. Mi nuh think yuh shoulda always drink di coffee tea, yuh know, 'cause a dat di pickney feel, 'cause nuh tell mi nothing. It strong more. It strong more. Yuh know fi mek it, yuh know. Huh? Put it pon di table. Yeah. Put it pon di table. Start mi a it. Bwoy, life good, eh? Life out deh fi live. Mi a tell yuh, mi glad how yuh come outta prison, everything alright, yuh know. Bwoy, di whole time mi in deh, yuh, mi a think pon yuh, nuh, babe. Yuh nuh have fi think bout mi, yuh know, 'cause mi weh deh, deh gwaan panga panga, it nuh easy fi mi still, yuh know. Because food a one mi breadwinner. So? So glad seh mi come out, mi nah tell yuh no lie. 'Cause di whole time mi in deh, yuh know. Mi mind just deh pon yuh, mi mind just deh pon yuh. Mi waan come out, mi waan come out. Every time mi see time a count down when mi fi come out, mi a tell yuh seh, it's a joy inna mi heart, man. Fi know seh mi finally a go be back wid yuh. Wait a minute. Yuh know? And mi fi tell yuh, mi seh, mi count down di day dem till mi couldn't sleep, yuh know. Mi couldn't sleep, yuh know, mi glad seh as yuh come out, yuh breathe mi. Oh, God. And di pickney glad. Mi seh him glad. Mi cyaan wait fi meet him. Watch him nuh tap everything. Mi cyaan wait fi meet him, yuh see, man. And him cyaan wait fi meet yuh. Go see him cut to fit. I want dem fi favor mi. Then him nuh go favor yuh, who him fi favor now? Yuh and pa. But him favor him mother too. Him nuh bother favor mi, him fi favor yuh. Look how yuh handsome. Yo, Sean! Sean! Josiah! A who dat? A who dat call so early? A who? Mi nuh know. A who? A weh? One man out a it. One man, yuh nuh see no man out deh. A who dem call wi fi? Dat nuh look. Dat nuh look. Kinda pick up di voice, yuh know. Which voice? It sound like a thiefing boy. Oh, di thiefing boy! Stop chat fi mi and mek it, everywhere yuh talk bout di thiefing boy. A who dat? Lord God, a who? Mi nuh know. Mi nuh think a thief. Weh yuh deh go? See yuh weh yuh deh. Mi a go out deh, honey. No, mek mi go out deh go check out. Wah yuh mean by yuh deh go out deh? Honey, a mi a di man, yuh know, mek mi go out deh go see a who out deh. Why yuh deh raise yuh voice pon mi for? Mi seh sit down, mek mi listen to mi. But it sound like Pastor Rose, but it A must Pastor Rose. Hey, yo. Have a sound of di boy too. Worry yourself, man. A Jeremiah out deh, man. No, mi seh. Josiah, come to dem people deh, man. Yo, Sean. Josiah. Honey, sit down, man. Yeah, yeah. Mi seh, honey, sit down, man. Mi go sit down and a kill yuh waan kill mi. Mi seh wait and mek mi go see, because mi tell yuh seh mi nuh waan yuh ackle up yuhself. Mek mi go check and must quiet. Mi not even memba seh mi waan tell, mi didn't tell yuh. Wah, yuh nuh Mi tell Pastor Rose seh fi come up yah come pray fi mi. So a good a Pastor Rose. Mek mi go look fi Oh, that's good, honey, man. So mi deh go talk to him and come. Tell him seh mi inside, mi need likkle prayer too. No, him nah go pray fi yuh today. One next day wi come pray fi yuh. Dat nuh sound right, honey. Wah yuh mean by dat nuh sound right? Mi tell him fi come pray fi mi and di picnic and But like how him tell yuh mek him come inside and pray fi yuh too away. Well, mek mi talk to him and see if him will come. But listen to mi, yuh nuh need fi a stress out yuhself. So relax yuhself now, man. Yuh just inna heat so. Honey. What? Mek wi go look fi Pastor. Sit down yah so. Don't let mi get dirty pon yuh. Yuh see how mi and yuh deh galang good from morning? Yuh see? Honey, but Pastor Rose come. I am going to talk to Pastor Rose. Weh a come, Pastor Rose? Shut up yuh mouth, a nuh yuh him come to. Shut up yuh mouth, no man. Sit down yah so, man, and sit. Mi a help yuh up. Sit down, sit down, sit down, wait. Mi deh come, Pastor Rose, help mi up now and then yuh sit down and wait till mi come. Mi nuh like how yuh bun mi, yuh know. Thank yuh. Sit down back. Yuh sit down back now. Sit down. Mi need likkle prayer too, yuh know, honey. Mi seh mi deh go talk to him and come back. Alright? But yuh deh peep out deh for. Relax yuhself. See, time hot. Dry off yuh face. Dry off yuh face. Time hot. Wait till mi come, yuh hear? Alright, honey. Give mi a kiss. Hmm? Mi love yuh. Yeah, yeah. Mi soon come. Tell him seh mi inside, yeah? Yuh nuh hear mi seh mi will tell him. Relax yuhself, nuh bossy. Alright, honey. Bwoy, mi love mi likkle woman, yuh see, man. Mi cyaan wait fi mi baby born. Mi a tell yuh, God, thank yuh, Father God, fi mek mi mek it out a prison alive. Pastor Rose, yuh deh yah? What Pastor Rose? What kinda Pastor Rose yuh a talk bout? Wah yuh come a mi yard for, bwoy? Weh Sean deh? Mi waan talk to him, yuh know. Wah yuh mean seh weh Sean deh? Wah yuh come a mi yard for? Wah yuh mean? Mi waan tell him wah a gwaan, yuh know. Yo, mi done wid dis right yah now. Done wid what? Mi a mek him know everything today. Yuh cyaan do dat. Yuh cyaan do. Wah yuh mean? Yo, shut up yuh mouth inna mi yard. Wait, what? Yo, Sean! Mi seh fi tap inna yuh, a bit a box inna yuh face, bwoy. Shut up yuh mouth and tek time talk. Wah di hell yuh come a mi yard for? Wah yuh mean? Come out a mi yard. Come out a mi yard before I tear yuh up. Wah yuh come yah for? Yo, Sean! Yuh hear mi seh fi tap inna, mi will lick inna yuh face, enuh, bwoy. Yo, tek time, yuh know. Shut up yuh mouth inna mi yard. Yuh hear mi seh? All a wah deh galang yuh deh feel, damn baby. Wah di behind yuh deh carry dem whole problem yah? Yo, my father tell mi seh, listen now. Listen to mi. My father tell mi seh mi must come up yah so come mek man know wah a gwaan, yuh know. Tek time talk inna mi yard. Tek time talk inna mi yard. Yuh a man yah? A fi yuh yard? Shut up yuh mouth inna man yard. Wah yuh come yah deh call Sean so for? A problem yuh waan put mi inna my youth? Eh? A wah yuh a do dis ting yah to mi for? Yuh waan mi lose di pickney? Mi tell yuh seh come live wid mi. I Tek time talk, mi seh. Yuh hear mi seh fi tek time talk? Tek time talk yah. Mek mi and yuh mek one deal, man. Lord God Almighty, yuh waan kill mi off, man. A kill yuh waan kill off yuh pickney, man. Jesus Christ, man. No, a beg mi deh beg yuh, man. Please, man. Please, man. No, no. What kinda deal yuh a talk bout? Tell yuh wah. Mi, alright, tell yuh wah. A fi yuh pickney and di two a wi know, nuh so? Yeah. Alright. So mi do tan part a di time wid mi man. And den mi tell him seh mi deh go check mi mother and spend some time wid mi mother, and mi come spend di rest a time wid yuh. Because yuh done know seh mi cyaan lef di man, man. Mi cyaan lef him so, man. Mi nuh inna dat, yuh know, mi waan yuh wholeheartedly, yuh know. Sean! Hey! Dis stop galang so, no, man. Sean! A beg mi deh beg yuh, man. A beg mi deh beg yuh, man. Dis tone down, no, man. Oh, yuh put on so much strength pon yuh voice. Please, mi a beg yuh, no, mi baby. Nuh bother mek mi and him inna problem, man. A kill yuh waan kill mi before time, man. Yuh nuh waan see yuh pickney. So dat mean seh yuh nah come live wid mi den? Mi deh go spend some time wid yuh and spend likkle time wid yuh. Mi nuh inna no sharing. Mi nuh inna no sharing, babes. Jesus Christ. Babes, mi nuh inna no share. Mi waan yuh fi miself. Yuh never know seh mi live wid mi man, man. Yuh never have no man live wid. Oh, yuh mi, oh, yuh did know which story? Listen to mi, man. Yuh know seh yuh deh get mi ignorant, man. Wah yuh deh do dem ting yah to mi fah, man? Eh? Yuh nuh waan yuh pickney? Wah yuh mean? Yuh nuh, den why yuh nuh listen to wah mi seh? Alright, mek mi mek yuh a deal. Mek mi hear wah yuh have fi seh. Jesus Christ, man. When time yuh have him, right? Yuh gi mi him, and yuh can gwaan wid yuh man. Wah yuh seh bout dat? La. Mi alright wid dat way deh. Dat nuh sound right, brother. Yo, Shad! Yo, yo, listen. Lord, mi tired a grab yuh up, yuh know. Grab up nah help yuh, yuh know, my man. Tell yuh, my youth, mi nuh waan deh do dem same ting yah. Mek mi and yuh live good nuh, man, fi di baby sake, man. A beg mi deh beg yuh, man. Nuh kill mi off before time. Mi sorry, man. Just a beg mi deh beg yuh nuh. Mek wi share, man. Mi wi spend di time wid Sean and den mi come dung a yuh yard and spend di time wid yuh. Please nuh, man, and nuh bother see Sean and seh nothing to him. Yuh cyaan do dat fi yuh woman. Mi a yuh gyal, yuh know, so wah yuh deh galang so fah? A beg mi deh beg yuh, and if yuh love mi and love yuh pickney, yuh do dis work wid wi, please. She baby still, yuh know. A dat mi deh seh, man. A dat mi deh seh. Cut dung dat temper yah. Mi nuh like it. Gwaan put wi inna trouble. Mi nuh waan dat, yuh know. Mi nuh care if mi get myself inna problem, yuh know. Alright, tell yuh wah. Mi soon come. Mi deh go tell him seh mi deh go dung di road and come back. Yeah, yeah. And mi and yuh meet and wi chat up. Yeah, yeah. Wah yuh waan do? Yuh nuh waan dat? Wi cyaan tan inna di yard and chat. Mek wi just wrap up di likkle chatting now and later wi meet dung di road. Yuh cyaan do dat. Alright. Eh? Wah yuh waan? Yuh. Jesus Christ, tek yuh mouth offa mi. Mi tired a it now, man. So weh yuh behave so, a kiss mi a kiss yuh, yuh know, before mi go away. Yuh know how much time yuh kiss mi from yuh come yah? Inna di man yard yuh deh, yuh know. Wah di hell yuh deh galang so fah, man? Galang weh yuh deh go and come outta di man yard? So mek yuh always haffi behave so wid mi, babes. Yuh nuh love mi. Oh, yuh mean seh if mi nuh love yuh, nuh know seh mi live wid mi man and yuh come a di man yard deh galang so? Nuh ask mi no stupid question, man. Mi try mek sure yuh come and nuh come yah and mi, yuh know. Come outta di man yard. Cause anyhow mi come back up yah inna problem, yuh know, dis time, yuh know. Mek sure yuh tek yuh clothes dem and come, yuh know. Yuh hear mi seh fi come outta di man yard. Weh yuh nuh shut yuh mouth and galang weh yuh deh go, man? Yuh hear mi seh to yuh, though. Yuh see how ugly, man? Cha. Ah, God, mi deh tell yuh. Wah di man fling dung di man gate? Eh? Wah di man fling dung di man gate? A wah happen to da man yah, man? Jesus Christ, look like da man yah waan kill mi off before time, yuh know, man. My God! I hope everybody see all a wah mi deh go through, yuh know. I hope dem see, dem think seh dis a joke ting. Dem nuh see seh a nuh sitten fi laugh bout, yuh know, man. Yuh a yuh good, good man, yuh know, man, and anything wrong wid him, wait pon him man, nuh, man. Stop tek up dem young crosses yah pon yuh head, nuh, man, yuh know. Jesus Christ, di man out fi mad mi, Lord God. Woi, a wah da man yah waan do to mi? I hope young people see wah deh happen to mi, for Jesus Christ. Mi don't even know wah fi do. Mi feel like mi confused. Woi! Murder. A wah dis heap a commotion mi hear out yah, honey? Lord God, if it, Pastor Rose. Where yuh going, Pastor Rose? Hurry and gone, gone deliver one next church sister. Yes! Mi man, if yuh ever know wah happen, Lord God. Woi, yuh nuh know wah Pastor Rose tell mi seh? Woi, Lord God have mercy. Pastor Rose tell mi seh one demons deh wrestle wid di pickney, and nuh ask if Pastor Rose nuh rebuke it. Pastor Rose ketch di demons, yuh see, and him rebuke him. And him haffi run and lef di pickney inna him, den why yuh pickney fi born, Lord God. What yuh saying to me, honey? After all of this trouble? Mi a tell yuh, him seh dis a pickney and special, special, special. I mean, want fi give him a little offering, yuh know, honey. No, him nuh want nothing. Him seh him alright. Him nuh want nothing from yuh. Him seh yuh good, yuh nuh haffi deh. Yuh nuh need no prayer. He's a very good man, yuh know. Mi deh tell yuh, Pastor Rose did a good job wid mi, mi deh tell yuh. Lord God, mi man, woi. Mi seh, why him tell mi? Really telling me? Mi a tell yuh, him alright now, man. Him alright, mi man. Mighty God. Mi a tell yuh. Mi seh di devil waan kill yuh pickney, but him cyaan kill yuh pickney. Him fighting a losing battle, mi a tell yuh, dis a pickney yah him strong, yuh know. Lord, a special pickney dis a yuh have yah, yuh know. Yuh know. Mighty God. Lord God, yuh know wah mi plan fi do? Mi plan fi go dung a mi ma. Mi waan tell him all a wah deh galang, how demon nearly kill mi and him grandpickney. So mi waan go dung deh go spend di time wid her. Mi think that is a good advice, Mommy. Yes. Mi waan gi di yard a break, man. Come on, Lord God. Come on, 'cause weh yuh a tell mi right yah now mek mi feel worried, honey. Nuh worry yuhself, man. Yuh see, that's why mi tell yuh, yuh know. Satan inna di house. Suppose when him deh rebuke di demons, him go inna yuh. Yuh see wah mi deh tell yuh? Yuh must learn fi listen to mi, man. Yuh hear? Yes, Lord. Come. Lord God. Oh, God. I tired and di pickney tired, him tired, him tired. Sitting by the river, focusing on nature. Sister Petra alongside Ethic. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down, looking in trees and mountain. How the breeze blow, the river flow like fountain. Birds singing one, one like they are counting. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Sitting down, looking in trees and mountain. How the breeze blow, the river flow like fountain.